Lake clock tower le yo. Mandi su. Oi, Supreme Menduram. Kosonsi, chechelang ma? Chechupu chupu dan pangchengpo. Nang ginde do. Dolo, dolo. Okay, so latum non abang, itum hedi hormu namet pen non abang aro thot chedam thupo pulo. Ahin non don atum kedam thu. Non ke Taralangso pali po pulo. Taralangso. Dah. Nanglang bom dei don atum, pini abang hedi third Karbi Anglong YouTuber meetup lo, lapen success chit po pini abang ke arnisi pen hedi. Koson ma success lo bon pu hedi non abang success po yo. Nanglang bom. Taralangso along hadak ano don atum yo. Penang abang hedi don atum break tik cultural night sitame doji lake clock tower le yo. Ladak ano. Lapu abang ke ticket entry bomlo. Ha? YouTuber ni? YouTuber. Yo, don atum non abang hedi YouTubers kali pote hedi lut longle tha mane fee pinei pu asam netum abang hedi fee pi-et le mati di lasi longlok le. Khala. Tovar bike bila. Mo pa nang nangli ke anta vlog selam lang yo, lapu ke hai. Kardom. Kardom. Nangli men ke? Rajan Senar. Rajan Senar. Nice to meet you. Lapen lapu abang hedi Debu Teron yo. Kardom. Kardom, kardom. Kardom. Kalang lo. Lapu abang ke matlo. Matlo atum chini ma don atum. Borop boy. Neli iklo borop sta. Ik borop abang pi tha ko. Ha. Borop. Ne ta cholongle lang chonghong lok lo. I. Non bana pa chota ho pini YouTuber meet long. Pini December ti penang ke. Avelo bo borop ke. Do, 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 do. Do ma. Do. Ik asong han vet ke borop dolang tha don atum. Hala. Lasi don atum nanglang bom dei. Lasi non itum la tar thon lang det pen abang ke di. Itum program cheng. Aram si date abang ke December lo di. December 20 lo. 20 lo. Adate abang ke lai lo. A Sunday kali lo, Monday kali lo, Tuesday, Wednesday kali lo. Adate ke 20 lo, ayat ani puri pusi kami lasi. Tapi sini tingka por chulai nangpo. Kalang, kalang, kalang. Akam dora kami lo pusa por. Don atum, mo pen salam mo por ave Hindi ta. Kardom. Niksik family lo dei, don atum. Lasi pini ning arong ik olo, monit le chetongte pusitame jo la-an ave monit pusitame itum kadokave ta lapusi kecho lo, kejun lo, kekan lo, di kadokave ta. Kalang ni, kalang, kalang. An lo, lasi. Monit ke la-an so sesi lang mepo, monit ke West Karbi Anglong pusi nelitum ke matha. Kalang, kalang, kalang. Pune, mati Hamren pune, Kokau pune, Kopu pune. Sitame West Karbi Anglong moning ta juidam thunang di. Aram si date abang ke December lo di. December 20 lo. 20 lo. Adate abang ke lai lo. A Sunday kali lo, Monday kali lo, Tuesday, Wednesday kali lo. Adate ke 20 lo, ayat ani le puri pusitame lasi. Lapusi ilitum ka por chulai nangpo. Kalang, kalang, kalang. Akam dorep sitame lapusi apor chulai si laso arni aphan ke ningkan isi ke batai si si vang la. Kalang ni, kalang. Karbi Anglong YouTuber meet ke kalang. Kalang, so arni aphan ke nelitum mane apor chulai nang achak pen sitame. Kalang. Di. Oh, kalang. Lasi to kadokave alangli channel kelang atum an aphan ta neli ahin pen kardom, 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 kardom. Thank you. Don atum dei. Neli lahai ahem pi nang ke. Si choro lo atum kadokave aphan an sitame. Elias Tokbi, alangliphan ta choningri iklo. Madu ta kalilo, chini ik ma Mansi Hainji ma nelitum? Harmony. Harmony. Alangliphan choningri iklo. Asi iti pen charli tha. Alangliphan lam paningje ikji. Lapen non along solote nelitum an kecho ta thik ik nang. An chona an chiro zare. Kadokave ta khelo pen kevang atum ta an chiri duk tahai pon neli chini iklo. Neli pen chenglo kadokave ta isivet lo. Isivet lo, isivet lo. An chedet pen te nelitum cake ta ingthan ik nang. Wow, yeah, oh. Ningkan kethom lo lasi. Cake ingthan ik nang kadokave chirapet pen. Kalang ma kali? Kalang, kalang. To tangte. Aphrangsi choro pik anlo, nelitum ani aphan. Kadokave ani lo di. Kalang, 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 kalang. Choro nai ke madu ta kali, ilitum ani aphan. Asi ke neli Richard Selago. Athe ilitum, na ilitum ini jongsi itum aphan lapu-an nangrapre, nangchetongdunde pote pini ilitum lason ase ke arjulongledet tahai. la jot alangli la kecho ahormu sitame itum cholongledet tahai. Lasi lapuson ilitum along kedokok ke lake ilitum kopai keme pusi ilitum ning chibi nangpo kalima kalang dei. Lasi lason kecherap kechetu pompen neli ta ningjelo mati dei. Bang ke nangparlodun nangdelo, imethang pen chero nangji pu, lasi itum along pensi chero nangpo. YouTubers atum along mas pensi. Kalima kalang. Kalang, kalang. Lasi ase kethe pen batai si ilitum nephan Richard Wilson, next family. Asa neli sitame YouTubers pu ta pu tong chipupone, mate artist pu tong chipupone, singer pu tong chipupone, kopi tong chipupone, ne bang ke asontin along kapucherapdun ang ma dothula lapu le. Kalima kalang. Kalang, kalang. Si non heta neli shooting men si ma, kopai keme pen neli non bang ke lead actor si longlo, share dihun, alam arjan. Malin Tissopi pensi cheparjan, chok ini chokche ne. Chok. Ante nelitum kadokave ta non batai si ase kethe pen ili Richard Bira, Elias Tokbi aphan ladak chophai. Alangliphan pohui pak pen ilitum YouTubers ahin pen kanghon kepache. Choro-iklo. To tangte lun arju-ikji ma, kekam si kelang-ikji ma, mate an si cho-ikji ma nelitum. Oh. Laba laso answer abang ke Rang Mukrang si nangthanpo. Alangphan ladak an si hang-iklo stage along an. To, tangte choro lo ilitum aphan jumesen jumesen alamthe nangthanpon thekpo, akhai Harmony Bey aphan sami lapen ilitum kachinghon nai, Nixi family mate ilitum ani Nika Terangpi alangliphan sami choro parpiklo, ilitum aphan jumesen jumesen alamthe nangthanpon thekpo. Lasi puthot ilitum labangso third All Karbi Anglong YouTuber Meet Up kepipon ke kepachunpon thekdet. Don atum, kadokave ta cake kangthanji aphan si dei, ready lo yo. Aphi ta. Lapen hedi non abang, next abang hedi. Don atum. Thengtom chesik lo. Drone pangyak. Lo yo. Chehe, chehe. Chehe. Nang lang mer follow. Dim ka. Be chora na. Lo, cake lam eh, chodet pen. Jo lo. Ni kedo lang yo. Wow. Aro, ik asong eh, di lang tha. Ik to. Icho paklang tha. Yo, lake borop chelong leong sala chorong lo, cake si. Oi, Pong Dak Sing, yo. Karbi Anglong, welcome to my YouTube channel, Dipan Singh Vlogs. Alam ma di, mo pen neli, jo portion neli selam pinpo. Lasi nanglam dun bom dei. YouTubers atum penang abang ke dei, Arleng asapso komchet jo. Yo, chuba mo. Yo, pu Karbi Entertainers atum yo. Kalang, kalang. Yo. An chuba mo dei. Yo, yo, yo. Ika so. Kopi ok lo ko? Longhong a-ok. Longhong. Pork with bamboo shoot. Ai. Chomit pik lang achun ma. Oh, chupa, chupa. Chupa lo. Oh, Dibo, koson? Non achubom lo ya, te malom so pensi kekan ilun ri ma di. Lasi non achubom lo, thak-ok ado, dali ado, lapen limu, ason son do, piyaj, onion. Lapen iri don, lapen iri don mali tum. Penang Karbi Anglong YouTuber meet up di, Ritu Riba do. Nelitum invite ya. Ritu Riba hinang lang ika. Eh, Ritu Riba. Ritu Riba, Karbi Anglong. Big fan, Ritu Riba ni. Big fan. Mandi su. Eh, Supreme Manduram. Kali. Thandak hai Supreme abang ma Manduram ma. Supreme lo. TikTok si lang ika. Oh, to, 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 to. Yo, puni me chuchelang yo. Koson ni, chuchelang ma? Chupu, chupu, non pangchengpo. Nang gin di do. Dolo, dolo. Lapu yo, ong harmoni. Ong koson lo. Penang ya? Penang abang ke, new lo penang ta. La-an dele chetong kami bikan lo. Si non kevangji apor kami la-an sang ko itum chetong thubom nangpo. Ade YouTubers meet ke itum along besi kecheng lo. Kecheng lo. Ako penang ke ingdeng kethom lo, penang ingdeng kilo po. Si kevangji apor ke kadokave penang nangchetong nelitum an tame bain lo. Nelitum ke kadokave pen welcome lo. Lapen ison alam, moning abang ke kohin si biji non lom, alam dopik, west binang, east le binang, kudu dalam tiri, lasi moning kohin si bi than-ik dak than. Moning ke non men than dak ko west le binang. West. Lapen te moning ke anerlo program kali, aju si padu nangji. Kalau dak aning san message chengpo, phone light si program dopo, lason lo moning abang ke. Churul. Yo, latum abang non operator atum, atum ta an chubom le yo. Christian Teron hadi achineng YouTuber meet up second abang chetong le. Chineng yang dun data. Penang abang chetong, penang ta keder la. Keder. Kali lo, national le aphrang le. Kita do ko. Oh, la ta dolo ya. Kita do. Apa ta M&M ta. Kali. Kadokave pen ni rap kardom pajirlo, three all Karbi Anglong YouTubers meet up, kardom pajirlo, nanglang non pochuru warpik lo. Lapen la Baba Dipen Son. Oh, la YouTube channel ta lang non ver pachuru lo. Ai, ke lapen hadi, neli isin karji abang hadi, kopi senang chineng abang hadi. Chineng ta la non sam lo, kata sik sak lo. Chineng la apor ka dure ma. Kalang, kata beda apor ka diri. Handsome channel son lo. Ala, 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 ala. Handsome guys, big fan, big fan, sir. Okay, don mali dom, non abang ke last jadi ada program ta. Lasi di, non abang ke kedung pen me sikak lap puni dom lasi dang lap. Langmi Ajoy. Dulu lo, ita Pima Science ali pun chum pamika. Lasi kadokave YouTubers atum tame choro-ik lo lapen nanglitum kelang atum tame TV ke dan noi video abang lapen alangli a video tame subscribe non, sorry, a channel abang subscribe non. Kadokave tame do-ik lo, nanglitum tame YouTuber side lo. Lasi nanglitum tame share-ik non, share non, dia non. Ita YouTuber. Approve do yo. Approve do. Yo, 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 yo. Approve do, approve do nalo kaju yo. Yo, ni approve do. I card do-ik lap. I card do-ik lap. Approve do niki. Lasi di. Don atum. Pining san phane power pining do. Third Karbi Anglong YouTuber meet up ke hedi kejut lo, lapen ke mo next December ta 20 le di. Pini. Date nang lo December 20. Labang ke nat bi ba itum chini kelang, lasi mo same chini bom bom lasi dang lang bom. Lasi tame labang pamo chingvai ateng ke un pute moning abang ke West Karbi Anglong lasi bi gi. West tang don atum. Lake pun nelitum anat lo West tang de. Chethan, chethan. Chethan, chethan-ik non labang ke. Chethan uri de ta. Chethan unang nilang labang ke. Nelitum official labang ke nelitum pi kelang. Sai pamo chingvai ateng abang ke moning abang ke West ahin si mane fourth All Karbi Anglong YouTubers meet up abang ke ajak si bi-ikpo. Lasi lama kangton-ik lo. Lasi kadokave antai di. Lapen neliphan nangchini kelang pute neli Chengton Biso pu YouTube channel do. Ajak nangtum tang lang non. Subscribe dun-ik non, like, comment, share. Producer ban helong po. Unboxing si lang labang ke. Itu kan dah.